Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a kanayonka a rummuar a kaduam daydiay a babaero a driver? Napankami ngarud nag-date. Agannadka idiay a driver. Adu kanon ti pinasangit daydiay. Saanmo koma nga ipalubos a sika met ti agsangit. Apay koma nga agsangitak? Nagsapata nga ay-ayatennak kano. Kastaak met kenkuana. Kasta dagiti babaero. Isapatada amin a mabalinda nga isapata. Ngem inton nakakitada iti sabali, baybay-andakan. Ay na, saanto a mapasamak dayta. Agpanunotka koma a nalaing. Sa pay nagunget ni nanangmo. Amangan no ania ti aramidenna kenka. Manipud ubingak, kasdiaynan daydiay a naunget. Ita ta dakkelakon, maaramidko metten ti kaykayatko. Sa pay adda imbatim nga anakmo ken ni nanangmo. No ngay ibagana nga alaem ti anakmo, kasanon? Saanka pay a sumrek ita. Inta pay agpasiar idiay balaymi. Mabainak a mapan idiay balayyo. Itinto laengen sabali nga aldaw ti panagpasiarta. Adda napanan dagiti dadakkelko. Awan met dagiti kakabsatko, ta addan bukodda a balay. Siak laeng ti adda idiay balay. Agpayso? Awan tao idiay balayyo? Agpayso. O sige ngarud, tapno makapasiarak met idiay balayyo. Dagasenka ngarud inton madamdama, a. Itulodko pay dagiti pasaherosko sakbay a mapanta. Adda ngamin mangsublat iti jeep nga imanmanehok. Areglado. Sige, urayenka ditoy, Manny. Manon nga aldaw a naglanganka iti restaurant? Ay, naagung-unget ni boss. Bay-am nga agunget. Nagadu a mabalin nga umalisan a restaurant. Ay, masdaawak man kenka. Saanka a masayangan iti trabahom. Ay, maymayat ditoy ta nasingpet ti amo. Adda pay itedda a bonus no adu ti customer. Ay, diak met ngarud mapagkedkedan ni Manny no isu ti mangawis kaniak. Ay, nako. Ni manen Manny a driver a sweet lover? Sweet a talaga ni Manny. Awan makaartap iti kinasweetna. Ay na, kasta laeng ita. Ngem no agbayag, ay. Diak la ammon. Saan nga agnanayon a sweet daydiay. Ay, baka inton agangay, agbalin a napait. Nadamagko a kanayonka kano nga aglangan iti trabahom. Nalipatam sa met nga adda anakmo nga imbatim kaniak. Isu ngarud a nagawidak, nanang, ta inggatangak iti masapsapulna. Kanayon a kurang ti it-itedmo. Apay ngamin nga impalubosmo a naganakka nga awan pay asawam? Suronkon. Ket diak met ninamnama a panawannak ti awanan bain a lalaki. Ah, amangan no adda manen sabali a lalaki a pagmamauyongam. Saan ita, nanang. Mapagtalkan ti karelasionko ita. Ay, dika agar-aramid. No agpasngayka manen a balasang, pagtalawenka ditoy, ket saankan nga agpakpakita kaniak. Saanen, nanang. Saanak nga aganak a balasang. Ay, sa pay nagrigat nga awiren ti anakmo, ta sumanangit met ngarud. Ay, unay la ketdin aya. Apay a kanayonka nga aglaladot? Ay na, kaslaka nalaylay a sabong. Ay, madlawko ngamin a kumaykayakay kaniak ni Manny. Oy, daytan diay kunkunak. Amangan no agpukaw daydiay a Manny, ta nalpasen ti mini-mini. Ania a mini-mini a kunam met? Ay na, ammomon ti kayatko a sawen. Amangan no adda manen ibatina kenka a pakalaglagipam kenkuana. Ay, dayta ket ngarud. Ay, Diosko, day. Kasano itan? Ay, dayta tay kunak. Apait kalpasan ti sweet. Ania ti aramidek? Uy, ibagam a ken ni Manny a nagbunga ti kinalanggongyo. Tapno takderanna ti inaramidna. Sige, innak biroken, Ta ibagak kenkuana ti kasasaadko. Hoy, rumbeng laeng a. Agkallaysakayo, sakbay a dumakkel ti tianmo. Nakitkitam kadi ni Manny? Saan met. Masdaawak ngarud, apay a diak metten makitkita? Masapul nga agkitakami. Tapno ibagak kenkuana a nagbunga ti inaramidmi. Kayatmo a sawen? Masikogka manen? Dayta ngarud ket, ngem diak metten makontak ni Manny. Apay a dika pay la nadidigra? Naanakanka la ngaruden, nagtalekka manen iti sabali a lalaki? Nagkari met ngamin a dinak baybay-an. Ay, naglakaka nga agtaltalek. Kasano itan no dinaka manen ikallaysa? Kasanonto manen ti anakmo? Ay, mapanak idiay balayda. Masapul nga ibagak a masikogakon. Masapul nga ikallaysanak, Manny. Masikogakon. Ania? Awan ti nagtulaganta nga ikasarka. Saan kadi nga imbagam nga ay-ayatennak? Ay-ayatenka. Ngem saanko met nga imbaga nga agkallaysata. Ngem masikogakon. Kasanoakon? Amangan no saan met a siak ti ama dayta sikogmo? Annay ko? Kasano koma a saan a sika ti ama? Agsikogak aya no awanka a mangsikog kaniak? Pumanawka man pay laeng ditoy balaymi. No sumangpet dagiti dadakkelko, isuda ti mangpapanaw kenka. Apay ngamin nga intulokmo a nagsikogka? Baket, awan sa met asawa diay maysa a borderta, ngem apay a kasla masikog? Dayta ngarud ket, naganak kano manen daydiay a balasang. Ita, masikog manen. Di la ket nadidigran. Apay a nagpasikog manen ket awan met ngarud asawana? No aganak, kasano ngarud a makabayad iti abangna? Sigurado a saanen a makabayad. Saan met a makatrabaho, ta ne, dakkelen ti tianna. Pilitek koma a singiren, ngem nagpakpakaasi met. No kasla kadagiti dadduma, papanawenda ti saan a makabayad a boardersda. Di pay awan pagyanannan. Kakaasi ngarud ti itsurana. Nagdakkel ti tianna. Amangan no singin ti iyanakna. Amangan no talaga laeng a dakkel ti tianna nga agsikog. No saanak nga immay ditoy kaserayo, diak maammuan a masikogka gayam. Husto, Nanang. Dinak koman kabilen. Marigatanak nga agkuti ta nagdakkel ngaminen ti tianko. Aniat klasem a babai? Naganakka la ngaruden nga awan asawam, ita, nagpasikogka manen. Diak met ninamnama a tallikudannak ti akimputot, Nanang. Saankan nga agaw-awid idiay balay. Diak kayat ti agawir manen iti anakmo. Hay, makaammoka! Dinakon ibibiang! Singirenka koma, ngem ammok a dika nakatrabaho gapu iti kinadakkelen dayta tianmo. Pasensiakayon, Nana. Awan pay pagbayadko. Diak makatrabaho. Kasanoka itan? Kapungtotnaka payen ti inam. Nangngegko ti imbagana kenka itay. Dayta ngarud, Nana. Pangngaasiyo koma. Didak pay papanawen ditoy ab-abangak a kuarto, Nana. Ay, ania pay ngay no di kasta? Ngem nagasatka, ta adda anakmo. Ngem siak, mano a tawenmin, ngem awan anakmi iti asawak. Nana. Ammom, adda dagiti tao a kayatna ti agsikog, ngem dida met agsikog. Ay, siak a diak kayat ti agsikog. Naglakaak nga agsikog. Ania kadi ti pampanunotem? Itay pay a nakaul-ulimekka. Nagsaritakami itay ken ni Jonalyn. Naibagana a dina kayat ti agsikog. Ngem nagsikog met. Siak met a kayatko koma ti agsikog idi. Saanak met a nagsiksikog. Ay, nagmayat koma no adda nga agpayso anakta, ania, nga uray maysa laeng. Dayta ngarud ti paglidayak, lakay. Kailiwko unay ti anak. Ngem, mabalinta met ti agampon iti ubing. Adu dita ti mabalinta nga amponen. Kayat ngata ni Jonalyn nga ipaampon ti anakna. Masapul nga idalan iti umno a proseso. Kaduaak sa ni Jonalyn ta mapankami iti doktor. Masapul a maammuak no babai wenno lalaki ti anakna. Adda kenka dayta. No ania ti kunam, kasaritata ni Jonalyn, ta amponenta ti ipasngayna nga anakna. Kayatmo kadi a siak ti makaammo iti panaganakmo, ngem amponekto ti anakmo? Kayatko la unay a, nana. Ammok ngamin a diakto met la maisakad ti anakko no awan met katakunaynayko iti biag. Siak makaammo iti amin. Inta ngarud agpa-ultrasound tapno maammoanta no babai wenno lalaki ti ipasngaymo. Umannugotak, nana. Agyamanak kadakayo. Awan ngamin sabali a pangnamnamaak. Aramidenmi daytoy iti asawak gapu iti ubing. Kayatmi a dakami koma ti mangampon. Umannugotak, nana. Ammok a nasayaatto ti masakbayan ti ubing iti sidongyo. Singin kano ti sikogmo, Jonalyn. Dua a babbai. Maysa laeng ti amponenmi, ta narigat ti agawir iti dua nga ubbing. Maysa laeng, nana. Mabalin kadi nga amponenyo ida a dua? Marigatanak a mangawir iti dua nga ubbing. Isu a maysa laeng. Dawatek a kabayatan a saanak pay a makatrabaho. Ikkandak pay iti bassit a gatad, ta awan pagbiagko. Ta diak pay met makatrabaho, nana. Wen a, tapno saan nga agbalin a malnourished ti iyanakmo. Agyamanak ta maawatanyo ti kasasaadko, nana. Tapno sigurado a nasalun-atto ti iyanakmo, kanayonka a mangan iti nasustansia tapno nasalun-at met dagiti ubbing. Ipadawatmo ti bukodmo nga anak? Praktikalak laeng. Maymayat ti biagna iti sidong ti landlady tayo ngem iti siak. Singin kano ti anakmo, isu nga ipadawatmo ti maysa? Ania ti klasem nga ina ta ipadawatmo ti bukodmo nga anak? Agbiag kadi ti ubing iti sidongko, ket ammom met ti kasasaadko iti biag. Ken maysa, diak makaanus nga agaw-awir iti ubing. Apay ngarud a nagpasikogka no masadutka nga agawir? Diak met ngarud ammo nga agsikogak. Saan a nasayaat dayta nga aramidmo. Ti anak ket saan a rumbeng nga ipadawat. Ammok a maymayatto ti biagna iti pangtedak. Ken maysa, nagrigat ti agawir iti ubing. Saanka koma a nagpasikog a no kasadutmo ti agawir? Lola, apay kadi a diakon makitkita ni Mami? Lipatemon ni Mamim. Siakon ti makaammo kenka. Ay, dakes daydiay a tao. Apay a dakes a kunayo, Lola? Nasulpeng. Dina ammo ti dumngeg iti sao. Ay, baybay-am daydiay. Bareng agnakem. Bareng agnakem? Awan kadi nakemna, Lola? Awan a pulos ti nakemna. Dinakan kayat, isu nga adda manen sabali nga anakna. Ay, apay a dinakon kayat, Lola? Nasingpetak met. Dayta ti kammali ti inam. Adda napatpateg ngem sika. Isu a lipatemon. Ay, diakon kayat nga agdamagka pay maipapan kenkuana, a? Wen, Lola. Dakayo met ti masabatko, Auntie Claire. Saan kadi a dakayo ken ni Mami ti agkuykuyog? Ayanna kadi? Ha? Ay, kua, balasangko. Diak met ammo ti ayanna. Agpayso ngarud ti imbaga ni Lola a nalipatannakon ni Mami. Kasta kadi ti imbaga ni Lolam, basang? Wen, Auntie. Isu a kagurak metten ni Mami. Insukatnak kano iti sabali. Ngem, saan a rumbeng a kaguram ni Mamim, ta isu ket ngarud ti inam, balasangko. Binaybay-annak met ngamin, Auntie. Dayta ti imbaga ni Lola. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio, Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naganak a balasang ni Jonalyn, ket imbatina ti anakna iti inana. Nakirelasion manen daytoy ken ni Manny a maysa a driver. Ket idi nagsikog, binaybay-an manen ni Manny daytoy. Idi naammoan ti ina ni Jonalyn a masikog manen daytoy, nagunget ngarud ket linaksidna a kas anak daytoy. Kinasarita met ti landlady ni Jonalyn nga amponenna ti anak ni Jonalyn, ngem maysa laeng ti amponenna. Iti sabali a bangir, kinuna ti ina ni Jonalyn ken ni Leonora nga apona nga insukat ti inana iti sabali a pamilia. Ket dita, nagsakit ti nakem ti ubing. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ngem saan a rumbeng a kaguram ni Mamim, ta isu ket ngarud ti inam, balasangko. Binaybay-annak met ngamin, Auntie. Dayta ti imbaga ni Lolak. Kua, bareng pasiarennakanto met laeng ti inam. Nabayagen a dinak pinasiar ni Mami, Auntie. Agpayso ti kuna ni Lola nga insukatnak kano ni Mami. Saan man. Madanonto met laeng ti panagkitayo manen iti inam. Saankon a kailiw ti inak, Auntie. Kasta met ni Lola. Dina kano kayat a makita ti inak, ta dakes kano. Kastoy ti maibagak, balasangko. Saanmo koma a kagura ti inam. Uray, ta adda ni Lola a kadkaduak, Auntie. Uray naunget, ta dinak met isuksukat iti sabali. Nadamagko a naganakkan, isu nga immayak ditoy kaseram. Hoy, singin kano ti anakmo. Wen, puro babbai. Ngem impaamponko ti maysa iti landladymi. Ania? Impaamponmo? Hoy, Diosko, day! Maituredmo nga ipaampon ti anakmo? Kasano a makatrabahoak no adda met aw-awirko? No adda pay mangampon ditoy maysa, ay ket maymayat manen. Ania? Ipaamponmo manen ti maysa? Ay, unaykan! Ay, diak maanusan ti agawir iti ubing. Kasano nga agbiagak ngay no saanak nga agtrabaho? Ngem pagrebbengam nga awiren ti anakmo. Diayto mangamponen a ti mangawir. Ay, Diosko, day! Ay, ibang klaseka. Ay, siak la ngaruden ti mangampon iti ubing, ta adda kabsatko a mangaw-awir. Agpayso, amponem ti anakko tapno makatrabahoak. Saanka nga agtugaw dita lamisaan a kunam landoniaka. Inka mangala iti saluyot ken kalunay nga ilakom, tapno adda kuartam a mapan agadal inton bigat. Adda pay ngamin assignmentko, Lola. Diak pay nalpas. Ay, aramidem dayta inton rabii. Awan kuartam inton bigat, ken awan balonem no siak la aminen. Sige, Lola. Mapanak ngarud mangala iti kallunay ken saluyot. Rumbeng laeng, tapno adda met kuartam. Ilakom ken ni nanam a Belen, isu ti mangipan idiay ili. Wen, Lola. Sige, innak ngarud. Ay, saanmo a tultuladen diay inam a garanggandiang, a? Ay, diay makilallalaki ti ammona. Ay, dinaka pay malagip. Ay na, mabuisitak a talaga. Intedmo ken ni Mark ti anakmo? Wen a, kasanoak a makatrabaho no adda ubing? Dinak met ngamin tulongan ti akinputot. Sinalbag daydi a mani, mandurugas. Ay, no adda la koma agaw-awir, siakon ti nangala iti anakmo. Dayta ngarud agawir ti narigat, diak pay makapan iti kayatko a papanan. Apay ngarud a nagpasikogka no dimo met maaramid ti pagrebbengam iti iyanakmo? Kunak a no saanak nga agsikog. Maymayat ngamin no liklikam ti makinaig tapno saanka nga agsikog. Kunak ngamin no napudnoda kaniak, saan met gayam, ta panawandak no maammoandan a masikogak. Ha? Lekke ketdi dagiti a nagbalin nga amma ti annakko. Saanka kadi a mailiw kadagiti annakmo ita ta awandan iti dennam? Nasaysayaat siguro no pumanawtan ditoy. Umadayota tapno saan nga ibabawi ni Jonalyn ti ubing. Ngem kasanon ti boarding house? Dakkel ti maal-alata idiay. Mangkitaak iti mapiar nga agbantay ken parasingir iti abang dagiti boarders. Ni, mayat sa nga agpayso dayta a napanunotmo. Kanayon ngamin a ray-awen ni Jonalyn ti ubing no makitkitana. Dayta ngarud ti nadlawko. Naragsak met ti ubing no kasdiay a rayray-awenna. Oh, narigaten. Amangan no ibabawinanto kadata ti ubing. Dayta met ti pagam-amkak a mapasamak. Pagparangenta nga inlakota ti boarding house ket pumanawtan ditoy. Apay nga ag-resign-ka ditoy restaurant? Adda ngamin sabali a pagtrabahoak. Maymayat idiay ta asideg iti ilimi. Saanak pay nga agabang iti pagyanak. Kasta kadi? Di duakami laengen a ngarud ken ni Claire ditoy. Apay a kunam a duakayo laeng? Adda pay met sabali a kakaduayo a. Aduda nga agpayso. Ngem datayo laeng kada Claire ti nasinged iti tunggal maysa. Saan a bale. Agkikitatayonto manen iti sabali nga aldaw. Sabagay, adu pay met nga aldaw. Uy, korek ka dian. Agkikitatayonto manen iti masakbayan. Ita ta awanen ni Jonalyn iti uneg ti restaurant, kayatko a maammoan no apay a kellaat a nag-resign-ka. Hoy, narigaten. Amangan no sublienna ti gamengko. Gameng? Asino ti mangbawi ken ania kadi a gameng ti ibagbagam? Imbilangko a napateg a gameng ti anakko. Ti anak ni Jonalyn. Ay, kumusta gayam ti ubing? Ay, Diosko day. Nagsingpet ken nagpintas ti ubing. Imbilangko a pudpudno nga anak. Ay, ta diak met makaanak. Kasano koma a makaanakka ket lalakika met? Uy, dika man. Babaiak ania. Saanak laeng a makaanak. Isu a nagamponka iti bilangmo nga anak. Korek ka dian, Frenny. Uy, addan anakko a di nauras. Ay na. Inton mataenganakton, addan anakko a mangkibin kaniak no saanakon a makapagna. Miss! Asino ti agpaspaswit? Idiay met a banda. Ay, taliawak man. Hi! Ti ayup a takrot iti pagrebbeng. Jonalyn! Nagseksi ka metten? Mabalin kadi nga inta agisnak dita asideg a kantin? Kantin ta rupam, takrot iti pagrebbengan. Apay nga imbagam a takrotak? Ayan ti anakmo? Takrotka, ta intarayam ti pagrebbengam. Ha? Diak ammo ti ayan dagiti annakko, awan bibiangmo. Ania? Saanmo nga ammo ti ayan dagiti annakmo? Apay, mano ti anakmo? Singin ti annakko, ngem diak ammo ti ayanda, ditakan! Singin? Ni, adda pulimi a singin. Gapu ta singin da nanangko ken ti ikitko. Ni, Apay a nakunana a dina ammo ti ayan dagiti annakna? Oh, apay a kasta ti langam? Ania kadi ti parikutmo? Nakitak itay ni Manny. Damdamagenna no ayan ti anakko. Kasano itan no pilitenna a biruken kenka ti anakyo? Ha? Ay, ania nga ita ti aramidek? Ita pay, sa agpakita ti ayup. Amangan no kayatna a makita ti anakyo. Ibagak kenkuana a saan nga isu ti ama tapno dina sapulen. Ayan ngata itan dagiti annakmo? Diak metten makitkita ni Mark. Kasta metten ti landlady ken ti asawana. Umadanin ti panagturposmo iti elementaria. Agingga ita, diak pay la malipatan ti kinairesponsable ti inam. Dakkel ngata itan ti anakna, Lola? Ay, ania ngay ti ammok? Manipud idi, diakon nakita ti inam. Ay, saanmon a lagipen daydiay. Ay, dina ammo nga aramiden ti pagrebbenganna. Manipud idi binaybay-annak, kakaasiak nga aglako iti natnateng tapno adda laeng kuartak, Lola. Ay, aggaggagetka tapno makaadalka, apok. Saanka a mangnamnama kaniak. Tulongam ti bagim. Sika met laeng ti mairanod iti masakbayan, saan ket a siak. Agkitakami pay ngata, Lola? Ay na, apok, saanmon a tarigagayan a makitam diay inam. Linaksidnakan nga anak gapu iti kinaalas ti ugalina. Ulitek a, saanmo a tultuladen diay inam. Ni, sika met ti masabatko, balasangko. Balasangka metten. Mapankayo manen iti trabahoyo, Auntie? Wen, kumustakan? High school-ak itan, Auntie. Agturposakton. Lalaingem ngarud, a? Inton makaturposak, umayak man met agtrabaho idiay ayan ti trabahom, Auntie. Saanka kadi nga agtuloy iti kolehio? No la ket a makaurnongak, Auntie. Isu nga umayak man met agtrabaho. No adda la ketdi bakante, a. Ala man ngarud, Auntie, tapno makaurnongak iti kuarta. Nagsabatkami itay ken ni Leonora. Nagpintasen a balasang. Ania met ti imbagana ngay? Nabayag a diak nakita ti anakko. Imbaga ngamin ni Nanang a diakon agpakpakita kadakuada. Nagpakumbabaka koma ngamin a ta sika met ti nakabasol. Napanka koma dimmawat iti pammakawan. Ay, kasano ngata met dagiti annakko nga innala da Nana Gemma ken Mark? Malagipmo idan ta bumaketkan. Ay, nagbibiagka a kasla balasang. Ita, awanen dagiti annakmo iti sidongmo. Wen ngarud, dagidiayto met nagbalin a karelasionko. Saanmo nga ipabasol iti karelasionmo ti amin. Adda met basolmo. Agsipud ta binaybay-andak. Uray binaybay-andaka, no inaramidmo ti pagrebbengam, saankayo koma a nagsisina kadagiti annakmo. Apay a kanayonka nga aggurigor? Agsubli-subli daytan a gurigormo. Amangan no adda manen infection ti kidney. Dayta ngamin ti imbaga ti doktor. Imbagak ngamin idi a sigudem, inyaleng-alengmo met ngamin. Kanayonak idi nga agtumar iti paragurigor ken paraut-ot iti bagbagi. Madi met gayam no agtumar a kanayon ti kasdiay. Nangruna no saan nga imbaga ti doktor. Ania ti mapasamak no kanayonka nga agtumar iti paraut-ot? Madadael kano ti kidney. Isu daytoyen. No ngamin agsakit ti sikat ken sakak, gumatangak iti paraut-ot. Madi met gayam no kanayon. Kasta gayam. Isu met la a dakkel ti nagbaliwan ti bagim. Imres ken Kasla kimbet payen ti kudilmo. Ay, kaduaannak man idiay ospital. Diak kayat ti agmaymaysa. Diak kabaelan. Sika kadi dayta, Nana Gemma? Ne, asinoka itayen? Diak malagipen no nakakitkitaak kenka. Gayyemko ni Jonalyn, Nana. Napnapanak idi iti boarding house-yo. Ha? Nana, ta kaduam a balasitang. Kaing-ingas unay ti anakko. Psst, ta ngiwatmo. Ha? Anakko daytoy. Ay, uray siak. Anakko met daytoy kaduak, Nana. Ay, awan ti makaala kaniak. Agkakaingasda la unay. Ti anakmo ken ti anakko. Wen ngarud, Nana. Ay na, kasla pinisi a prutas a nagpada ti pannakapisina. Ngem, hoy, nagasatak. Ta naaddaanak iti nasingpet ken napintas nga anak. Uray siak met. Nagasatak ken nagragsakak ta naaddaanak iti anak. Hustoka, Nana. Ay na, agpadata a nagasat. Nakitkitanak kadin, Tata? Nagpintas metten ti kaduam a balasitang? Apom kadi dayta? Ha? Anakko daytoy, saanko nga apoko. Ah, kunak no apokom, Tata. Mano ti tawenmo idi imputotmo dayta nga ubing? Apay a damagem? Sige. Panawandakan. Umaykan, iha. Ah, Tata, ania ti nagan ti napintas a balasitang? Ni, dinakon intaltalek. Pimmanawda lattan. Nagpintas man daydiay a balasitang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, singin ti impasngay ni Jonalyn, ket inampon met da Nana Gemma ken Mark. Gapu iti amakda nga ibabawi ni Jonalyn ti anakna, immadayo ngarud dagitoy. Iti panaglabas ti aldaw, managsaksakit ni Jonalyn. Simken iti panunotna dagiti annakna. Iti maysa nga aldaw, nagrana da Manny ken Tata Leon iti terminal ti jeep. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ala, panawantakan. Umaykan, iha. Ah, Tata, ania kadi ti nagan dayta napintas a balasitang? Didakon intaltalek. Pimmanawda lattan. Ngem nagpintas man ti balasitang a kaduana. Kasla adda kaing-ingasna a nakitkitakon. Asino ngata? Adda lalaki a nakitam idiay paradaan ti jeep. Nagkintayegak idi dinamagna no mano kano ti tawenko idi imputotko ti anakta. Imbag ta awan ditoy ti anakta. Napan idiay pagadalan, isu a dina mangngeg ti pagsarsaritaanta. Asino ngata daydiay a lalaki? Apay a sabali ti riknak iti pannakakitak kenkuana? Driver kano ket ti nangsikog idi ken ni Jonalyn nga ina ti anakta. Driver, kunam? Saan ngata a driver daydiay a lalaki? Ta apay nga adda idiay paradaan ti jeep? Ha? Amangan no isu daydiay ti nakasikog ken ni Jonalyn. Ah, delikado ngarud. Masapul a liklikakon ti magna iti daydiay a lugar. Rumbeng laeng. Amangan no maammoannak ken ni Jonalyn a data ti nangala iti ubing. Diak ipalubos a yadayoda kadata ti ubing. Ammom kadi a nakitakon ti kasingin ti anakta? Nagkitakami idiay tiendaan. Bakla ti nangampon iti kasingin ti anakta. Agkakaingasda la unay. Claire, balasangko, sika kadi daytan? Nabayag a dita nagkitkita, a. Ay, dakayo met gayam, Nana. Papananyo kadi ta addakayo ditoy kalsada? Agur-urayak iti lugan, ta agudongak koma. Nagpintas gayamen a balasang ti anak ni Jonalyn, Nana. Ay, saanmo nga ipalagip daydiay a garanggandiang. Linipatkon a kas anak. Saanyo kadin a mapakawan, Nana? Ha? Mapakawanmo kadi ti tao a dina ammo ti agkiddaw iti pammakawan? Ha? Nagtangsit daydiay, ingrata! Masaksakit ita, Nana. Kasapulanna ti mangasikaso kenkuana. Ay na, ti laeng bagbagina ti inas-asikasona idi. Isu nga ita, bay-am nga asikasuenna ti bagina. Ay, saan a mangiramraman. Kayatko a kasarita ni Jonalyn. Saan a simrek ta kanayon nga aggurigor. Ania ti ibagam? Bulatsingem kadi manen? Adda ngamin naibagana, ngem pinanawannak a dagus. Kayatko a maammoan no ania diay imbagana idi. Maipapan iti ania? Saanmo koman a lukuen manen ti gayyemko, ta adda ngarud marikriknana a madi. Saanko a lukuen. Adda la kayatko a maammoan kenkuana. Ibagak kenkuana nga adda kayatmo a maammoan. Agsaриtakayonto inton maimbagan. Agyamanak a, Claire. Agsubliakto manen. Ta agsaritakaminto iti nalapat. No saanmo koma a liniwayan ti pagrebbengam kenkuana, agasawakayo koma ita. Kasano ngata no dumteng ti tiempo a biroken ni Jonalyn ti anakna? Dayta ngarud met ti pagam-amkak, baket. Uray saanta a pudno nga anak ti ubing, napategen kaniak. Uray siak, lakay. Napateg kaniak ti ubing. Diak kayat a panawannata. Ket aramidek amin a pamuspusan tapno dida maala kadata ti ubing. Wen, no kasapulan a pumanawtayo ditoy a disso, aramidenta. Bay-am, ta no madlawko a gandatenda a sublien ti ubing, ipanawtan. Kapilitan a dayta ti aramidenta. Kukuata ti ubing. Talaga a kukuata. Data ti nangpadakkel kenkuana. Isu a napateg unay kadata. Nasingpet ken nalailo ti anakta kadata. Isu a patpatgek unay ti anakta. Aglidayak la ketdi no mapukawta. Nagsaritakami ken ni nanangmo idi nagawidak idiay lugartayo. Ania ti nagsaritaanyo? Naibagak nga adda rikriknaem. Madlaw nga adda sakit ti nakemna kenka. Kaguradak kadi pay nga uray kastoy ti kasasaadko. Masakitak. Ibalakadko a maymayat no inka dumawat iti pammakawan kenkuana tapno maikkat ti sakit ti nakemna kenka. Mapanakto no adda turedko a sumango kadakuada iti anakko. Ay, apay ngamin nga inuraymo ti kasdiay kabayag a dika nagpakumbaba? Ay, diak man ammo. Idi nasalun-atak pay, kasla ngamin saan a dumteng daytoy a gundaway. Maymayat no saan nga itantan ti mabalintayo nga aramiden iti nasapsapa. Ditay ammo ti biag. Uray nasalun-attayo ita, ditay ammo inton bigat. Imbag ta nasabatkayo, Auntie. Nakuna ni Lola a masakit kano ti inak. Ania kadi ti sakitna? Kanayon nga aggurigor, ken nasakit kano ti siket ken saksakana. Ay, kasta kadi? High blood ken nadadael ti kidney-na gapu iti katutumarna iti agas a saan nga inreseta ti doktor. Apay a nagtumar iti agas, Auntie? Idi kanayon nga agsaksakit ti siket ken sakana, daydiay, nagtumar iti agas a kontra iti ut-ot. Isu a daydiay, dina pay ngamin impakita iti doktor sakbay a nagtumar. Kaduana kadi ti nangisukatanna kaniak nga anak, Auntie? Ah? Ay, kua. Awan kabalayna nga ubing. Ay, ti kayatko a sawen, awan kaduana iti kuarto nga ab-abanganna. Kuna ni Lola a masikog. Isu a linaksidna. Ayan ti inyanakna, Auntie? Saanko met nga ammo no ayan ti ubing, Basang. Ay ngem, nagpasngay kadi, Auntie? Wen. Ala, ibagak kenka ti pudno. Saanko met siguro a pakabasolan no ibagak. Nay, apay a kasta ti langam, apok? Masakitka kadi? Saan, Lola. Ngem, nagsaritakami ken ni Auntie Claire itay. Ket ania ngay ti paglidayam ita? Gapu kadi ta masakit ti inam? Saan, Lola. Diak ammo ti mariknak iti naammoak. Ania ti naammoam? Naganak kano iti singin a babbai, ngem impadawatna. Ania? Singin, impadawatna? Ay, awanna talaga ti ammo diay inam. Addan sa ket dadael ti utekna. Ania ngata ti langa dagiti kakabsatko a singin, Lola? Asino kano ti nangtedanna kadagiti annakna? Dida kano metten makitkita ti nangala iti ubing, Lola. Ay, Apo, no saanka siguro nga innala idi, impadawatnaka met iti sabali a tao. Claire, kaduaannak man, mapanta manen idiay ospital. Madi manen ti rikna. Agpakadaak pay ken ni boss a, amangan no dinak palubosan. Adu la ketdi ti tao itay idiay restaurant. Ay, nagrigat ti awan katakunaynayna iti tiempo ti sakit. Isu a napateg ti anak. No babassitda pay laeng, talaga a narigat ti mangasikaso kadakuada. Ngem inton dadakkeldan, isuda ti makatulong kenka. Kumusta ngata met ni Leonora nga anakko? Dakkel itan. Natulnog ken ni lolana daydiay nga ubing. Dakkel a katulongan ni nanangmo idiay balayna. Kaano ngata a makitak ti anakko? Nalaka laeng met a makitam no kayatmo. Ammom met ti lugartayo. Adda ngamin amakko a makipagkita kenkuana. Nangruna no makitanak ni nanang. Ikkatem ti kinangato ti purruam. No maminsan, ikulbonaka ti pride a kunada. Nagadu dagita ipalaboratorim. Dakkel la ketdi ti magastom dita. Ay, apay a kastoy? Nagadu ti sakitko. Ti la unay kidney-k. Kasapulak ti madialysis. Nadadael kanon ti kidney-m. Sa pay nagrigat ti madialysis. Gasto ken rigat dayta. High blood ka pay. Ay, mariknak a nakapsutak payen. Diak gayam naibaga kenka ti plano ti anakmo. Umay kano ditoy siudad. Umay agbirok iti trabahona. Nasayaat met no makaumay. Tapno adda mangasikaso kaniak. Kayatna ngata ti mangasikaso kenka? Apay koma a saan? Anakko daydiay. Hoy, Mark! Mabiit laeng. Adda la damagek. Hoy! Ay, Diosko, day! Apay a nakitanak? Apay a dimo kayat a makitaka? Ay, saan man. Ngem, ay no, amangan no maisagmakak. Ay, narigaten. Apay koma a maisagmakka? Sika met. Hoy, amangan no ibagam ken ni Jonalyn a nagkitata. Adda kadi basolmo ken ni Jonalyn? Ta kasla kabutengmo? Awan basolko kenkuana. Ngem, ay, amangan no umay naalaan ti anakko. Masakit ni Jonalyn. Dinan kabaelan nga alaen ti anakna ta awan pangbiagna. Ania? Masakit ni Jonalyn? Ania ngay ti sakitna? High blood. Ken adda sakitna iti kidney. Masapul kanon a madialysis. Ay na, imbag ta nakitaka ditoy tiendaan nga agmaymaysa, nana. Ha? Apay kadi? Ania ti masapulmo kaniak? Ay, awan masapulko. Ngem, adda imaritesko kenka. Ania kadi daydiay? Pagsayaatan kadi a naammuam dayta? Wenno ania? Sikanto ti mangibaga no pagsayaatan wenno saan. Ibagam ngaruden, dinak paggagaren. Kua, masakit kano ni Jonalyn. Ay, masapul kano nga agdialysis. Ha? Iti daydiay a kinaubingna? Agdialysis? Uy, wen ngarud. Ngem, dayta met ti imbaga ni Claire idi nagsabatkami. Lakay, nagsabatkami iti bakla a nangampon iti kasingin ti anakta. Ket, kaduana kadi met ti inamponna? Saan. Ngem naibagana kaniak a masakit kano ni Jonalyn. Masapul kano nga agdialysis. Ken high blood kano pay. Oh, uray kaskasano, isu pay laeng ti ina ti anakta. Kayatko koma a makita, ngem amangan no birokenna ti anakna. No mabalin, dita koma ikkan iti pagsakitan ti nakem ti anakta. Dayta ita ti maysa a parikut. Ngem makonkonsensiaak. Kasano no kayat ni Jonalyn a makita ti anakna? Ngem kasanon? Amangan no ania ti epektona iti panunot ti ubing no maammoanna ti amin. Dayta ngarud ket. Isu a masapul a panunotenta a naimbag no ania ti umno nga addang nga iwayatta. Oh, apay a saankayo a dumanon iti boarding house, nana? Addakayo met ditoy kalsada. Kayatka koma a makasarita, balasangko. Ania kadi ti pagsaritaantayo, nana? Masakit kano ni Jonalyn. Adda kadi pay dita boarding house? Saan kadi pay a nagawid? Adda pay dita, nana. Saan a makaawid, ta adayo ti pagpadialysisanna no agawid. Dina kadi damdamagen ti anakna? Adda dagiti panawen a malagipna, ngem awan mabalinna a, ta adayo ket ngarud kenkuana, nana. Nakaro kadi ti kasasaadna? Wen, nana. Kayatko koma met a makitana diay anakna. Ngem, amangan no dakkel ti epektona iti ubing no maammoanna nga ampon laeng. Napateg ngaminen kadakami ti ubing. Tarigagayam kadi a makita dagiti annakmo? Saanak a nasayaat nga ina kadakuada. Adda kadi pay karbengak kadakuada? No agpakitada kenka, kabaelam kadi a saanmo nga ibaga kadakuada a sika ti pudno nga inada? Tapno saan met a masaknan ti riknada? Makitak pay ngata ida. Damdamagek kenka. Kayatmo kadi nga agragsak dagiti annakmo nga awan pakariribukanda? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Manny da Tata Leon ken ti ubing a kaduana iti terminal ti jeep. Nagdamag ni Manny, ngem saan nga intaltalek ni Tata Leon, ket pimmanawdan iti ubing a kaduana. Nakipagkita ngarud ni Manny ken ni Claire ta adda kayatna a maammuan ken ni Jonalyn. Ngem imbaga ni Claire a masakit ni Jonalyn iti panagsabat met da Mark ken Claire. Naibaga ni Claire ti kasasaad ni Jonalyn. Iti met maysa nga aldaw a panagsabat da Mark ken Nana Gemma, naibaga met ni Mark ti amin kenkuana. Simken ti asi kada Nana Gemma ken Tata Leon ken ni Jonalyn. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No agpakitada kenka, kabaelam kadi a saanmo nga ibaga kadakuada a sika ti pudpudno nga inada, tapno saan met a masaktan ti riknada? Makitak pay ngata ida. Damdamagek kenka. Kayatmo kadi a naragsak dagiti annakmo nga awan ti pakariribukanda? Saan kadi a maymayat no maammoanda a siak ti nangisikog kadakuada? A siak ti nagrigat a nangipasngay kadakuada? Amangan no masaktan ti riknada no maammoanda nga amponda, nga impadawat ida ti inada. Masaktanda ngata? Nalabit. Siempre, ti ammoda, saanda nga ampon. Ngem inton maammoanda nga amponda gayam, saan ngata nga agsakit ti nakemda? Naimbag ta nasabatka. Ammok a gayyemmo ni Jonalyn. Ania kadi ti ammom maipapan iti annakna? Ania? Anak, kunam? Oy, ania ngay ti ammok? Dimonto pay ammo nga akinputot. Siakto la ketdin. Diak kayat ti panagsungsungbatmo, a. Ay, pasensiakan, a. Ngem, naklaatak la ngamin iti saludsodmo. Ngem, apay ngamin a binaybay-am ni Jonalyn idi nagsikog? Idi ragsak, addaka idiay. Ngem idi rigat, tinarayam? Kayatmo, ta tungpaek ta subsobmo, a. Padasem, a. Apay ti kunam? Saanka a labanan? Nita, naglastogka a bakla, a. Ay man, sipatenka man. Op, op, op. O, kitam, nasanggak. Tapno dika maruam. Kinugtaranak. Karatistaka met gayam a bakla. Ania kadi ti nagtulaganyo ken ni Jonalyn? Ni Claire pay ti makisao kenkuana. Amangan no ania ti ibagana kaniak. No mabalin koma, ket saanna nga ibaga nga isu ti pudno nga ina ti ubing. Dayta ti nagsaritaanmi ken ni Claire. No la ket umanamong iti tulagan, makitana ti anakna. Ah, madanaganak. Kasano no ibagana nga isu ti pudno nga ina ti ubing? Amangan no panawannatan ti ubing. Ngem, saan ngarud a kabaelan ti konsensiak, lakay. Agsaksakit ni Jonalyn. Ngem kasanon ti ubing no masair ti riknana no ibaga ni Jonalyn ti pudno? Di kasaritata ni Jonalyn. Ibagata ti kayatta a mapasamak. Ania kadi ti napasamak? Apay a kinugtaram ni Manny? Ay, sinalaknibak laeng ti bagik ania. Isu ngamin ti immuna. Sipatennak koma, ngem sinanggak a. Apay a sipatennaka? Adda kadi inaramidmo kenkuana? Oy, awan ti inaramidko. Nagdamag ngamin kaniak maipapan ken ni Jonalyn. Imbagam kadi nga adda kenka ti maysa nga anakna? Oy, apay koma ngay nga ibagak? Ay, binaybay-anna ida. Sa ita, sapulenna. Oy, naglalaingannan ngay? Ay, masdaawak man kadagidiay a dua. Idi binaybay-anda ti anakda. Ita ta dimmadakkeldan iti sidong ti sabali, interesadodan. Ay, padasenda a, ta ireklamok ida. Ay, makita no asino ti adda karbenganna iti ubing. Saantay koman a pagbalinen a komplikado ti amin. Ay. Maala iti nasayaat a saritaan dayta. Agraduarakon, Lola. Isagutkonto kadakayo ti diplomak. Balligim dayta, apok. Insaganam a nasayaat ti masakbayam Isu nga agturposkan. Balligitayo daytoy a dua, Lola. Ngamin, tinulongandak a makaturpos. Ay, maawatam met siguro ita no apay a pinagtrabahoka a mangala kadagiti ilakom tapno mariknam ti rigat ket agagawaka, apok. Maawatak, Lola. Ket agyamanak, gapu ta iti kinaistriktoyo, nakasursuroak nga agtrabaho para iti masakbayak, Lola. Gapu ta natulnogka. Ay, nasayaat ti pagbanagam. Ti saan a dumngeg, sasaorna. Idi ubingak, kunkunak iti bagik a naungetkayo. Ngem ita, ta nataenganakon, maawatak ti amin, Lola. Nanaknakemka ngem ti inam, apok. Ay, saan a pulos a dimngeg ti inam idi kaniak. Isu nga ania ngay ti nagbanaganna? Nakaumaykayo met ditoy boarding house, Nana. Kayatko a maammuan no ania ti desision ni Jonalyn, Basang. Saan koma pay nga ita, Nana. Saan pay nga umanamong ni Jonalyn iti kayattayo a mapasamak. No saan nga umannugot ni Jonalyn iti kayatmi a mapasamak, ladingitek. Ngem diak kayat a mariribukan ti anakko. Padasek pay a kasarita ni Jonalyn iti maminsan, Nana. No dina kayat, awan mabalinmi. Ti laeng pagsayaatan ti ubing ti ipangpangrunami. Maawatak ti kayatyo a mapasamak. Ni laeng Jonalyn ti saan a makaawat. Agyamanak ta maawatannakami. Ilislisimi ti pakasairan ti rikna ti anakmi. Kaawatan a patpatgenyo unay ti ubing. Isu a diyo kayat a masaktan ti riknana. Umayak idiay boarding house-yo, ta kasaritak ni Jonalyn. Ita ti ipapanna iti ospital. Schedule ti pannakadialysis-na ita. Makapagna kadi a mapan idiay ospital? Wen, saan pay met a makuna a bedridden. Magna ken kabaelanna pay met ti aggunay-gunay. Ngem idi saan pay a nadialysis, kanayon a madi ti riknana, ta saan pay siguro a nadalusan ti darana. Ay, kunak no bedriddenen. Madlawko ket imreska. Ken kasla adda marikriknam. Hustoak kadi? Kua, adda met sakitko iti puso. Ken adda pay asmak. Isu kadi a malagipmo ti annakyo? Ta adda met marikriknam? Nataengan met ngaminen dataon. Kayatko koma met a makita ida sakbay a maladaw ti amin. Ay, diak kayat ti agsao. Dakayo lattan ken ni Jonalyn ti agsarita. Ngem saankayo koma nga agapa ta agpadakayo a nagkammali. Ita ta nalpas ti dialysis-mo, nakasaganaka kadin a makisao ken ni Manny? Ania koma pay ti pagsaritaanmi? Awan serbi daydiay a lalaki. Agpadakayo nga adda marikriknana. Nakaamiris siguro. Isu a kayatna a makita ti annakyo. Ngem awanda kaniak. Kasano no agpungtot? Imbagam kadi nga impaamponko? Dinamagna kaniak no apay kano nga imbagam a saanmo nga ammo ti ayanda. Ngem imbagak a sika ti pagdamaganna. Apay ngamin nga imbagam a siak ti pagdamaganna? Rumbeng laeng, saan kadi? Sika koma ti pakaammoanna iti amin, saan ket a siak. Ay, no mabalin, diak kayat nga agsaritakami. Ngem karbenganna a maammoan. Saanmo koma nga ipaidam kenkuana ti kinapudno. Sige. Ibagam nga umay ditoy no agkitakayo. Nasayaat a pinatgam ti kiddawko nga agsaritata. Ania kadi pay ti pagsaritaanta? Napanak idi idiay balayyo a nagpakpakaasi. Ngem ania ti inaramidmo? Bunga siguro daydiay ti kinaalikutegko idi iti babai. Diak kayat ti maaddaan iti responsibilidad. Uray koma no saanmo nga imbaga a saan a sika ti ama. Kunkunak laeng daydiay tapno mailisiak iti responsibilidad. Isu a husto laeng ti imbagak. a takrotka iti pagrebbengan. Dika mapabasol no kasta man ti ibagam ita. Adda dagiti bidduttayo a satay la maamiris no naladawen ti amin. Ita, kayatko a maammuan no ayan dagiti ubbing. Imbagam kadin ti nangampon kadagiti annakmo? Saan pay. Imbagak kenkuana nga agsaritakami-nto manen. Ta madi ti riknak. Kayatko ti agilad. Umannugotka ngaminen iti ibagbaga ni Nana Gemma. Dina la ngamin kayat a masaktan ti rikna ti ubing. Ngem siak ti pudno nga ina. Saan kadi nga adda met karbengak? Kayatmo kadi met nga ibaga ti ubing nga awan serbi ti inana? Ina a managbaybay-a? Ngem inaramidko daydiay. Ta awan kaduak a mangpadakkel kadakuada. Damagem man dayta bagim. Saan kadi a kasadutmo idi ti agawir iti ubing? Ha? Kasano? Diak met ngamin makatrabaho. Mapantayo iti ayan ti kabagiak idiay Visayas. No saan nga agbaliw ti kapanunotan ni Jonalyn, kapilitan a kasta ti aramidenta. Imbag idiay, ta awan ti makatunton iti ubing. Saan ngamin a naidalan iti umno a proseso ti amin. Idi imparehistrok ti ubing, siak ti nakarehistro nga amana. Ket asino ti inana? Ni Jonalyn? Sika. Met la gayam. Awan ngarud ti parikut. Ngem no agreklamo ni Jonalyn, agpadata a madaksan. Nagsubliak, ta kayatko a maammuan no asino ti nangampon kadagiti ubbing. Ti landlady ken ti bakla a kaduak iti restaurant. Ania? Diay bakla a nangkugtar kaniak? Nagdamagak kenkuana, ngem kinugtarannak ketdin. Ania? Kinugtarannaka ni Mark? Ket no karatista daydiay? Isu met la gayam a kasdiay ti panagsungsungbatna, ta adda kenkuana ti maysa nga ubing. Nasingpet ken napintas kano ti ubing. Ad-addan a magagaranak a makakita iti anakta. Kayat ni Nana Gemma nga ipakita ti ubing. Ngem iti maysa a kondision. Ania? Apay nga isu pay laeng ti adda kondisionna? Apok, ania kadi ti pakariribukam? Nasao ngamin ni Auntie Claire. Agday-dialysis kano ni Mami. Dagiti ngata met kakabsatko, ayanda ngata? Ni laeng Jonalyn ti makasungbat iti dayta a saludsodmo. Lola, saan kadi a mabalin a kasaritata ni Mami? Ay, ania pay laeng ti pagsaritaanyo? Nabayag a ditay nakikita. Gapu iti pungtotyo kenkuana, Lola. Ita ta masakit. Apay no pakawanenyon? Ur-urayek nga umay agkiddaw iti pammakawan. Ngem diak met mauray. Ay, talaga a natangken ti ulona. Ngem no umay, pakawanenyo kadi pay, Lola? No umay, ay, saan a siak ti mapan idiay ayanna. Anakko pay laeng. Isu ti nakabasol. Di isu ti umasideg. Imbag ta nakitakayo ditoy dalan nga agturong idiay balayyo, Auntie Claire. Adda kadi masapulmo, balasangko? Kumusta ni Mami? No saan a madialysis, marigatanen. Saan ngamin a madalusan ti darana. Isu kadi a saan a makaawid ditoy? Wen, adayo ti pagdialysisan ditoy. Imbes a pagpletena nga umay ditoy, paggatangna laengen iti agasna, ken aramatenna a pagdialysis. Nasaok ngamin ken ni Lola. Kayatna a pakawanen. Ngem ni Mami kano ti umasideg. Saan ket a ni Lola. Ita kadin ti ipapantayo idiay Visayas? Kapilitan. Tapno dida ipilit a makita ti ubing. Ngem, kasano no isu ti ipatay ni Jonalyn? Saan met siguro. Kasla imbellengnan ti ubing. Ita, kayatna nga alaen. Saan a mabalin. Dina met alaen. Kayatna la a makita. Sakbay koma nga adda dakdakes a mapasamak kenkuana. Apay ngarud a kayatna pay laeng nga ibaga iti ubing nga isu ti pudno nga inana? Mangibati laeng iti pagsakitan ti nakem ti ubing. No kasta, agsaganatayo ngaruden. Wen, apag-isunto no sumangpet ti anakta. Hay, ipanawkon sa ti ubing tapno saan nga ibabawi ni Manny. Hoy, ita pay a dakkelen, sana pakibiangan. Pangaasim, saanmo pay nga ipanaw ti ubing. Ay na, masuronak ngamin idi agdamdamag. Ibagana ketdin a subsubanak. Masuronak. Ay. Saan a bali kenka, ta maawatan ti ubing a saan a sika ti pudno nga inana. Ania? Ay, nagsakiten ta imbagam a saan a siak ti pudno nga inana. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat da Nana Gemma ken Tata Leon nga ipakita ti ubing ken ni Jonalyn, ngem iti maysa a kondision. Ngem saanda a sigurado no umannugot ni Jonalyn iti kondisionda. Nagamakda ngarud, ket planoda nga ipanaw ti ubing. Iti sabali a bangir, nagapa da Manny ken Mark gapu iti panagdamag ni Manny maipapan iti ubing. Iti panagsarita da Manny ken Jonalyn, naibaga ti naud-udi no asino ti nangampon kadagiti annakda. Plano da Nana Gemma ken Tata Leon nga ipanaw ti ubing nga agraman ni Mark, ket isu ti planona. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Masuronak ngamin idi agdamdamag. Ibagana ketdin a subsubanak. Uy, ay na, masuronak. Saan a bali kenka ta maawatan ti ubing a saan a sika ti pudno nga inana. Ha? Ay na, nagsakiten ta imbagam a saan a siak ti pudno nga ina ti ubing. Masapul nga awatentayo dagiti pudno a pasamak. Ay, sabagay, ti panangawat iti kinapudno, isu ti pakalag-anan ti rikna. Dayta ti pudno. Ngem no dimo awaten ti pudno, nadagsen met ti rikna. Ay, o sige. Uray saanko ngaruden nga ipanaw ti anakko. No ngamin ipanawmo, kasla kayatmo a tagikuaen ti saanmo a kukua. Addatayon ditoy Visayas. Didan masurotan ti anakta. No saan koma a natangken ti ulo ni Jonalyn, makitana koma pay ti ubing. Saan met, ta ti kayatna ket tagikuaenna ti nalpasnan nga impadawat. Ngem uray kaskasano, adda latta utangta a naimbag a nakem ken ni Jonalyn. Pudno dayta, ngem kasdayto met ngamin. Isu la ngaruden ti tinulongan, ngem di pay umanamong. Saanta a pagsayaatan ti ar-aramidenta, no di ket pagsayaatan ti ubing. Ti laeng pagsayaatan ti bagina ti ammona. Dina ammo a panunoten ti marikna ti anakta. Daydiay ti kunada a managimbubukod. Ngem kapilitan a mapanta met laeng idiay Luzon sagpaminsan, ta dita pay nalako ti boarding house. Hello, Mark. Nakaawagka met. Nadamagko ngamin iti maysa a gayyem. Pimmanawkayo kanon ditoy Luzon. Pudno kadi, Nana? Pudno. Ngem diak kayat nga ibagam ti ayanmi. Ammom metten ti makagapu. Ay, pumanawkami koma met. Ngem naibaga ni Claire a maawatan kano ti ubing no ipudno ni Jonalyn ti amin. Ta ammona a diak kano aganak. Sabagay, pudno ti imbaga ni Claire. Ay, dayta ti kinapudno. Nasakit ti riknak. Ngem, ay, masapul nga awatek. Sabali met ngamin ti situasionta. Ti ammo ti ubing ket siak ti pudno nga inana. No maammoanna a sabali gayam, saan kadi nga agsakit ti nakemna? Sabagay. Ay, ti ubing ti masaktan. Ngamin, dina namnamaen a ti nangpadakkel kenkuana ket saanna a pudpudno a nagannak. Dayta ngarud ti kaamakko a mapasamak, Mark. Nakaikeddengka kadin no umannugotka iti kondision da Nana Gemma? Ti kayatko, ket ibagak a siak ti pudno nga ina. Saanka kadi a maasi iti ubing a masair ti riknana? Apay koma a masair? Mayat ketdi a no maammoanna ti kinapudno. Nga uray masair, da Nana Gemma ti nabangonanna a dadakkelna. Masaktan la ketdi. Dakes kadi ti mangibaga iti kinapudno? Saan a dakes no maminsan. Ngem depende dayta iti situasion. No pakasaktan ti maysa a tao, maymayat a mailimed. Saanak pay laeng a kumbinsido. Ti kayatko ti masurot, ta siak ti nagsikog. Ammom kadi a panagimbubukod dayta a desisionmo? Mapabasolnak kadi? Ket dayta met ti pudno. Kasano no inton maammoan ti ubing ket kaguranaka gapu iti panangipadawatmo kenkuana? Mapanak idiay Luzon, ta kitaek diay manggatang iti boarding house-ta. Adda kenka dayta, lakay. Sapay koma ngarud ta magatangen tapno saantayon a mapan pay idiay Luzon. Adda met ketdi nangibaga a manggatang, ngem nababa met ngamin ti tawarna. Diak ammo no makisinnarak kaniak. Adda met ngaminen daan a pasetna. Masapul a maipa-renovate. Ngem bassit laeng daydiay. Nababa la unay ti tawarna. No saanta la ketdi a malugi, di itedmon. Ay. Bassit laeng ti ma-renovate idiay. Isu a saanko nga ilako iti nababa a presio. Adayo ngaminen no kanayonka a mapan idiay. Dayta ngarud ket, no saan koma nga interesen ni Jonalyn ti ubing, di agsublitayo koma idiay. Uray saanna nga interesen, no ngay adda sabali a tao a makaibaga iti ubing iti kinapudno. Dayta ti diak kayat a mapasamak, lakay. Sika met dayta, Tata. Saan kadi nga immadayokayo? Nagsubliak ta ilakok ti boarding house-ko. Sika, saanka kadi met nga umadayo? Ay, umadayoak koma met. Ngem imbaga ni Claire a maawatan kano ti ubing no maammoanna ti pudno nga inana, ta diak kano met makaanak. Sabagay, pudno ti imbagana. Sigurado a saan nga agsakit ti nakem ti ubing. Ay, isu a saanakon nga immadayo, Tata. Adda kadi ammom a kayatna ti manggatang iti boarding house-ko? Ha? Oy, sayang ti boarding house-yo. Ay, adda la koma kuartak ta siakon ti manggatang. Kayatko nga ilako tapno awanen ti sublianmi ditoy. Inturturedkon ti nakipagkita kenka gapu iti situasionmo. Agyamanak. Mabalin kadi a makita ti ubing? Adda pay laeng idiay pagadalan. Ngem, kasano no ibaga ni Manny nga alaenna ti ubing? Dayta ti diak ammo. Oy, saan met a mabalin a? Ay, diak kayat nga ited ti ubing. Siak ti nagbalin nga inana, ta agpadakayo a nangbaybay-a kenkuana. Saanko a mainakman ni Manny. Diak ammo no ania ti adda iti panunotna. Ay, dayta met ti pagdandanagak. Ket uray da Nana Gemma, dida met kayat a maisina kadakuada ti ubing. Kasanokamin a nagannak? Ah, nagannak? Ay, ita pay, sa ibagam a sika ti nagannak? Ano ka? Hello? Ngem mabalin kadi a paglibakam ti kinapudno? Pudno a dakayo ti nagannak. Ngem diyo met ngarud inaramid ti pagrebbenganyo. Ay, agyamankayo a, ta saankayo a naidarum iti abandonment. Kayatyo kadi ta intay agpasiar idiay siudad, Lola? Madmadi ti bagik, apok. Amangan no kumaro no maiberberak iti bus. Apay kadi, Lola? Ania ti marikriknayo? Nasakit ti bagbagik. Malamminak pay. Aggurigorkayo ngarud no kasta. Innak gumatang iti agasyo. Ay, awan met ti kuartak, apok. Adda kuartak, Lola. Kanayonak ngamin a mapan mangala iti natnateng nga ilakok. Ay, imbag la ketdin ta adda kuartam, apok. Aliman ngarud. Sige, Lola. Agbatikayo ta innak gumatang iti agasyo. Ken, ania kadi a tinapay ti kayatyo a kanen? Kayatko koma a makita dagiti annakta. No dinak koma binaybay-an, adayo a nagsisinatayo. Pakawanennak. Ngem kasano a makitata ida? Malaksid no makitata dagiti nangampon kadagiti ubbing. No adda koma kuartata, mabalinta ti agpatulong kadagiti maseknan. Ngem awan met ngarud. Dayta ita ti parikut. Ita ta nataengantan. Kasapulan ta gayam dagiti annakta. Nangruna ita ta adda sagubanitta. Dita inaramid ti pagrebbenganta. Isu nga awan met namnamaenta. Daytoy tay kunadan. A no awan ti immulam, awan met apitam. Naladawan ti amin. Sinayangta dagiti gundaway. Agpayso tay kunada a saanen a maisubli ti naglabas nga oras ken panawen. Adda metten rashes-yo, Lola. Ipankayo iti doktor. Amangan no na-dengue-kayon. Ay, baketak metten, apok. Kabutengko ti injection ken dextrose. Apay koma a kabutengyo? Ket pagimbaganyo met, Lola. O sige, no mataykayo, mabalsamokayo. Ah, salbag dayta a balsamo. Ay, apok, matayak kadin no saanta a mapan idiay ospital. Ay na, awan papananna no baybay-anyo ti sakityo, Lola. Ay, diak pay kayat ti mabalsamo. Inta ngaruden. Ngem saanak met a makapagna a mapan idiay kalsada. Innak ibaga kadagiti kaarruba, ta tulongandata, Lola. Awitendakayo no kasapulan. Adda kano ni nanangmo ditoy ospital. Nakitak ti anakmo dita koridor. Ha? Ania kano ti sakit ni nanang? Dengue kano. Dayta kano ti imbaga ti doktor. Inton malpas ti dialysis-ko, mapanak man iti ayanna. Oras ngaminen tapno sumrekak iti dialysis room. Saanka a mapalubosan a sumrek idiay ward ni nanangmo. Kasta kadi. Kasano ngarud a makitak da nanang ken ti anakko? Inton maimbagan laengen ni nanangmo, awisek ta umayda idiay boarding house. Kayat ngata ni nanang nga umayda idiay? Iremediok tapno makaumayda idiay. Awisekto ida ta dumagasda pay nga umuna iti boarding house. Kumusta ni Lolam, balasangko? Rimmuarka met ditoy komedor ti ospital. Nakaturog, Auntie. Naka-dextrose. Ken adda dara a naisaksak kenkuana. Ayan kadi ni Mami a kunayo, Auntie? Urayenta laeng. Kaun-unegna iti dialysis room. Mano pay a minutos, Auntie? Amangan ngamin no makariing ni Lola. Saan laeng a minutos. Pasaray 4 nga oras ti dialysisna. Innak pay ngarud iti kama ni Lola, Auntie. Amangan no mariing ket sapulennak. Sige, balasangko. Naggiddanda met nga adda ditoy ospital. Wen ngarud, Auntie. O sige, innak pay ngarud, Auntie. Lola, kumustakayon? Mayat met ti turogyo? Ay, nasakit pay la dagiti susuopko, apok. In-inut a maikkat dayta, Lola. Nabiitta pay ngamin ditoy ospital. Ay, imbag la ketdin ta immayta ditoy, Lola. Ania aya ti imbaga ti doktor? Dengue kano, Lola. Isu a sinaksakandakay iti dara. Imbag ta adda dara idiay blood bank. Ay, kasta kadi, apok. Pagsayaatanna ta addaka a kaduak idiay balay. No awanka, kasanoakon? Saankay a baybay-an, Lola. Pagrebbengak ti mangasikaso kadakayo. Lola, adda kano ni Mami ditoy ospital. Ania ti ar-aramidenna ditoy? Agpa-dialysis kano, Lola. Ay, ania dayta a dialysis? Nadadael ngamin ti kidneyna, Lola. Isu nga adda ditoy ospital. Kumustakan, Nana? Mayatsa kanon ti kasasaadyo, kuna ti doktor. Ay, nasayaat met, balasangko. Imbag man ta immayka ditoy. Kayat ni Jonalyn ti umay met ditoy, ngem iparit ti doktorna, Nana. Apay nga iparitna? Maysa ngamin a pasiente, nalaka a maakaran ta nakapsut ti resistansia ti bagina. Ay, kasta kadi. Ayanna ngay ita, balasangko? Adda idiay kaserami, Nana. Dumagaskayonto idiay no maimbagankayo. Ay, makitanto no makadagaskami. Maymayat no dumagaskayo sakbay nga agawidkayo idiay lugartayo. Aginanakayo pay, sakbay nga agbiahekayo manen. Dumangasta kadi iti kasera da Mami, Lola? Ania pay laeng ti aramidenta idiay, apok? Pangaasiyo, Lola. Nabayagen a ditay nakitkita ni Mami. Masakit la ngaruden. Makitanto. Ala, aginanakayo ngaruden, Lola. Tapno daraskayo a pumigsa. Innak pay aggatang iti impagatang ti doktor a bitaminayo. Sige. Ta pagpampanunotak no mapanta wenno saan iti ayan ni Mamim. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pangaasiyo, Lola. Nabayag a ditay nakitkita ni Mami. Masakit la ngaruden. Makitanto. Ala. Aginanakayo ngaruden tapno daraskayo a pumigsa. Innak pay gatangen ti impagatang ti doktor a bitaminayo. Sige. Ta pagpampanunotak ngarud no mapanta wenno saan iti ayan ni Mamim. Sige ngarud, Lola. Innakon. Ay, sapay koma ta kayatna a dumagaskami iti ayan ni Mami. Mabayag kadi pay a rummuar ni Nanang idiay ospital? Mabiiten, ta naikkat metten ti dextrose a nakasaksak kenkuana. Umayda ngata ditoy. Padasek nga allukoyen. Mapanak manen idiay ospital kalpasan ti trabahok. Sapay koma ta maallukoymo ni Nanang a umay ditoy. Kaguranak ngamin ni Nanangko. Nakipinnatangkenkanto met ngamin kenkuana. Agsipat met ngamin a dagus no kua. Panangisuro ngamin no maminsan ti kasdiay. Saan met nga agsipat no awan gapuna? Padasek ti dumawat iti pammakawanna. Inton makaumay ditoy. Adda man kiddawek, Lola. Ania dayta, apok? Kasla man napateg unay ti kiddawem. Mapanta koma idiay kasera da Mami, no umay ditoy ni Auntie Claire. Ay, ipagpagapok kenka, apok. Sige, mapantanto. Agyamanak unay, Lola. Ay, baketak metten, panawenen tapno makikappiaak ken ni Mamim. Maragsakanak unay, ta nagbaliw ti panirikanyo iti biag, Lola. Nariknak ngamin ti panangasikasom kaniak, uray naungetak kenka. Pagsayaatak ti kinaungetyo, Lola. Kas koma idi imbagayo a kanayonek ti mangala iti ilakok a natnateng. O, nakaurnongak iti kuarta. Imbag ta nakitaka ditoy, Manny. Kayatko nga umayka koma inton Domingo idiay boarding house mi. Anta kadi pasken a maangay, ta awisennak. Kayatko nga agtaripnongtayo man met. Sige, kitaek no makaumayak. Masapul nga umayka. Napateg ti angayek a taripnong. Ita laeng met nga agawisak. O sige, umayak. Tapno dimo met kunaen. Agyamanak no makaumayka. Hello, Mark. Sika kadi daytoy? Siempre, siak daytoy. Awan met ti mangsubsublat iti cellphone ko. Nasayaat. Kayatko nga umaykayo iti anakmo ditoy boarding house inton Domingo. Ha? Apay, ania ti pasken? Apay nga isurotko ti anakko? Oy, makita a ni Jonalyn. Saanmo koman nga ipaidam. Sika met laeng ti nakairuaman ti ubing. Sigurado a dina kayat ti sumurot kada Jonalyn ken Manny ta adda sakitda. Ha? Pati daydiay a Manny? Adda sakitna? Wen. Isu a saanda nga alaen ti ubing. Kayatda laeng a makita. Basta umayka lattan inton Domingo a kaduam ti ubing. Ay, sige man laengen. Sige, umayak. Ay, este, umaykami, kunak koma. O, sige ngarud. Ket agyamanak, ha? Hello, Nana Gemma. Nakaawagka met, Mark. Oh, agkikitakami kano kada Jonalyn ken Manny idiay boarding house-yo. Ha? Kasano no alaen ni Manny ti anakmo? Oy, no alaenna, oy, agririak a. Ay, awan karbenganna, ta adda sakitna. Marigatanto met laeng. Adda sakit ni Manny, kunam? Ania ti sakitna? Ay, asma ken sakit iti puso. Kasta kadi? Oh, no koma ta immannugot ni Jonalyn iti ibagbagak, saanko nga ipaidam nga ipakita kenkuana ti ubing. No makitada ti anakko, kasla nakitada metten ti anakmo. Ta agkakaingasda la unay, nana. Sabagay. Sige, kastan, nana. Awagankanto manen no ania ti mapasamak inton agkikitakami. Sige, bye, nana. Immawag ni Mark. Agkikitada kano kada Manny ken Jonalyn idiay boarding house. Kasta kadi. Sabali met ngamin ti situasionna iti situasion ti anakta. Maawatanda met siguro ti kayatta a mapasamak. No dida maawatan, pasensiadan. Dita met binaybay-an ti ubing. Ay, wen a. Ti pagsayaatanna met ti napateg kadata. Kaaduanna ngamin nga ubbing, no maammoanda nga amponda, agsakit ti nakemda. Ket adda pay agrebelde. Ken adda pay agtalaw. Dayta ti saanko a kayat a mapasamak. Amangan no kastanto ti resultana iti anakta. Isu a saanta a pakabasolan no inyadayota man ti ubing. Napateg kadata ti masakbayan ti ubing. Iliisita iti aniaman a pakaisagmakanna. Rummuarkayo kadi itan, Nana? Wen kano, balasangko. Napanen nagbayad ni Leonor. Intayo ngarud idiay boarding house, Nana. Wen, balasangko. Pagustoak ti apokok. Apay, diyo kayat ti umay met pumasiar idiay dagusmi, Nana? Ay, saan man, balasangko. Ngem agawidkami koman. Manon nga aldaw nga awankami idiay balaymi. Saanda nga ibagkat ti balayyo, Nana. Ay, kasanon dagiti pusa ken asomi, balasangko? Saanyo kadi nga imbilin kadagiti kaarrubayo? Ay, imbagami met ketdi a. Oh, met la gayam, Nana. Awan pagdanaganyo. Mabalinen ti rummuar, Lola. Nakapagbayadka kadin, balasang? Wen, Auntie. Mabalin kanon ti agawid. Ay, agyamanak. Makaawidtayo met laengen. Intayo ngaruden idiay dagasmi. Mangalaak iti taksi tapno nabibiittayo a makasangpet. Magagaranak a makadanon idiay dagusyo, Auntie. Ay na, ita laeng a mapanka idiay, apok. Ay, ubingka pay idi naudi nga ipapanko. Ita, balasangkan. Intayo ngaruden, Lola. Nanang, Leonora, pakawanendak koma. Arakupenkayo man. Mami, nagputtongkayo metten. Anakko, apay a kasta metten ti bagim? Agyamanak ta immaykayo ditoy dagusko, Nanang. Pakawanendak koma. Ay, baketakon, anakko. Immayak aya ditoy no dika pinakawan? Agyamanak unay, Nanang. Naragsakak ta pinakawandak. Apay ngamin a dika nagaw-awid, anakko? Dayta ti biddutko, Nanang. Gapu ta nasalun-atak, napannakkelan. Ala, lipatentayon ti napalabas, balasangko. Ket mangabaruanantayo. Maragsakanak. Gapu ta nagpinnakawankayon. Adda napateg a sangailitayo ita nga aldaw. Asino kadi pay ti sumangpet a sangailitayo ita? Madamdama siguro. Addadan ditoy. Diak ninamnama nga adda pay gayam sumangpet. Ngem naragsakak ta immay da Nanang ken ti anakko. Masiguradok nga uray da Nana ken ni Leonora ket maragsakanda met iti ibagbagak a sumangpet. Ibagam man no asinoda. Magagaranak payen no asino ti ibagbagam. Mabiit laeng a. Penkek no umayda met laeng. Mabiit laeng ta innak awagan ida dita ruar. Hello, Mark. Ayanyo kadin? Umaykayo kadi met laeng? Wen, on the way kamin. Addakami iti uneg ti taksi. Kaduam kadi ti ubing? Oh, siempre a. Siak pay ti kunam. Sige ngarud. Adda ngamin ti ina ken inauna nga anak ni Jonalyn ditoy. Okay. Asidegkamin. O sige, ta umunegakon. Surprise ngamin daytoy. Dida ammo nga inyegmo ti ubing. Okay. Ay, aguraykayo laeng a. Ta asidegkamin. Bye! Bye, Mark. Mami, apay a rimmuar ni Auntie Claire? Asino kadi ti kasasaona dita ruar? Diak ammo, anakko. Sorpresa kano. Awan kadi sangailiyo, Mami? Awan ti ammok, anak. Saan ngata nga adda yam-ammona a kaayan-ayatna? Saan ngata a naladaw no makiayan-ayat pay ni Auntie Claire? Ay na, anakko. Addanto pay makiasawa a baket a balo. Saan pay met unay a makuna a baket ni Auntie Claire. Sabagay, a. Ay, daydiay. Makumikom nga umaw-awag. Ita laeng nga aramidenna dayta. Ala, urayentayo laeng ti ibagbagana a sangaili. Naimbag ta simmangpetka, Manny. Aguraytayo pay bassit. Adda pay urayentayo. Kunak man no adda pasken. Awan met ti adu a tao. Inta pay idiay uneg. Yam-ammok kenka ti ina ken ti inauna nga anak ni Jonalyn. Para iti ania daytoy, Claire? Dimo kadi kayat a maam-ammo dagiti napateg iti biag ni Jonalyn? Tapno guraendak gapu iti panangbaybay-ak ken ni Jonalyn. Masiguradok a saan a kasta ti ina ni Jonalyn. Ti bakla a nangkugtar kaniak. Ania kadi daytoy? Nakitam kadi ti kaduana? Kitaem ti ballasitang. Ti nakitak a kadua idi ti maysa a lakay idiay paradaan ti jeep. Apay a kasla nakitkitak ti langa ti ubing? Nakakitaak kadi ti kaing-ingasna? Mapantayo iti uneg. Masungbatan amin dayta a saludsodmo. Maburburtiaanak iti mapaspasamak. Sige, intayon dita uneg. Adda napateg a maammuam. Yam-ammok kadakayo ti anakko. Nagpintasan nga ubing. Mabalinka kadi nga arakupen? Mabalinmo latta met nga arakupen ti anakko. Kumustaka, balasangko? Arakupenka man. Nana. Isu kadi ti... Isu ti ubing, Manny. Kitaem ti kinapintas ti ubing. Wen, napintas. Kaing-ingasna ti ladawan ni nanangko idi ubing pay. Kaing-ingasna, agsipud ta kadaraam. Pimmanaw ti bakla ken ti kaduana a balasitang. Kunana nga ipasiarnanto manen ti ubing. Asino ti ubing? Diay bakla ti nangampon iti maysa nga anakko, nanang. Gapu ta awan kaduak a mangisakad kenkuana, impaamponko. Ket daytoy a lalaki, asino met daytoy? Pakawanendak, nana. Siak ti nakarelasion idi ni Jonalyn. Gapu ta binaybay-ak idi ni Jonalyn, impaamponnan dagiti ubbing. Ita, ania ti mariknayo idi nakitayo ti anakyo iti sidong ti sabali a tao? Agbabbabawiak, nana. Kastoy gayam ti mapasamak no saan nga akuen ti pagrebbengan. Mapukawmo ti ipatpategmo iti biag. Apay nga adda latta iti udi ti babawi? Diak la koman impaampon dagiti annakko. Naglailo diay ubing ken ni Mark. Umapalak la unay. Mami, isu kadi daydiay ti kabsatko? Wen, anak. Pangngaasim ta dinak tultuladen. Saanka a basta makirelasion iti awan kuentana a tao. Ken saanmo met a basta ipaampon ti anakmo, wen? Wen, Mami. Ikarik, aramidekto ti pagrebbengak iti agbalinto a pamiliak. Tapno nasayaat ti masakbayanda. Nasayaat, anakko. Agbabawiak man a nangipaampon kadagiti kakabsatmo. Ngem naragsakak latta. Gapu ta ammok a nasayaat ti biagda ita. Mami. Gapu ta impateg dagiti nangampon kadakuada. Ipaayanda ita iti naraniag a masakbayan. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naganak a balasang ni Jonalyn, ket imbatina ti anakna iti inana. Nakirelasion manen daytoy ken ni Manny a maysa a driver. Ket idi nagsikog, binaybay-an manen ni Manny daytoy. Idi naammoan ti ina ni Jonalyn a masikog manen daytoy, nagunget ngarud ket linaksidna a kas anak daytoy. Kinasarita met ti landlady ni Jonalyn nga amponenna ti anak ni Jonalyn, ngem maysa laeng ti amponenna. Iti sabali a bangir, kinuna ti ina ni Jonalyn ken ni Leonora nga apona nga insukat ti inana iti sabali a pamilia. Ket dita, nagsakit ti nakem ti ubing. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ngem saan a rumbeng a kaguram ni Mamim, ta isu ket ngarud ti inam, balasangko. Binaybay-annak met ngamin, Auntie. Dayta ti imbaga ni Lolak. Kua, bareng pasiarennakanto met laeng ti inam. Nabayagen a dinak pinasiar ni Mami, Auntie. Agpayso ti kuna ni Lola nga insukatnak kano ni Mami. Saan man. Madanonto met laeng ti panagkitayo manen iti inam. Saankon a kailiw ti inak, Auntie. Kasta met ni Lola. Dina kano kayat a makita ti inak, ta dakes kano. Kastoy ti maibagak, balasangko. Saanmo koma a kagura ti inam. Uray, ta adda ni Lola a kadkaduak, Auntie. Uray naunget, ta dinak met isuksukat iti sabali. Nadamagko a naganakkan, isu nga immayak ditoy kaseram. Hoy, singin kano ti anakmo? Wen, puro babbai. Ngem impaamponko ti maysa iti landladymi. Ania? Impaamponmo? Hoy, Diosko, day! Maituredmo nga ipaampon ti anakmo? Kasano a makatrabahoak no adda met aw-awirko? No adda pay mangampon ditoy maysa, ay ket maymayat manen. Ania? Ipaamponmo manen ti maysa? Ay, unaykan! Ay, diak maanusan ti agawir iti ubing. Kasano nga agbiagak ngay no saanak nga agtrabaho? Ngem pagrebbengam nga awiren ti anakmo. Diayto mangamponen a ti mangawir. Ay, Diosko, day! Ay, ibang klaseka. Ay, siak la ngaruden ti mangampon iti ubing, ta adda kabsatko a mangaw-awir. Agpayso, amponem ti anakko tapno makatrabahoak. Saanka nga agtugaw dita lamisaan a kunam landoniaka. Inka mangala iti saluyot ken kalunay nga ilakom, tapno adda kuartam a mapan agadal inton bigat. Adda pay ngamin assignmentko, Lola. Diak pay nalpas. Ay, aramidem dayta inton rabii. Awan kuartam inton bigat, ken awan balonem no siak la aminen. Sige, Lola. Mapanak ngarud mangala iti kallunay ken saluyot. Rumbeng laeng, tapno adda met kuartam. Ilakom ken ni nanam a Belen. Isu ti mangipan idiay ili. Wen, Lola. Sige, innak ngarud. Ay, saanmo a tultuladen diay inam a garanggandiang, a? Ay, diay makilallalaki ti ammona. Ay, dinaka pay malagip. Ay na, mabuisitak a talaga. Intedmo ken ni Mark ti anakmo? Wen a, kasanoak a makatrabaho no adda ubing? Dinak met ngamin tulongan ti akinputot. Sinalbag daydi a Manny, mandurugas. Ay, no adda la koma agaw-awir, siakon ti nangala iti anakmo. Dayta ngarud agawir ti narigat. Diak pay makapan iti kayatko a papanan. Apay ngarud a nagpasikogka no dimo met maaramid ti pagrebbengam iti iyanakmo? Kunak a no saanak nga agsikog. Maymayat ngamin no liklikam ti makinaig tapno saanka nga agsikog. Kunak ngamin no napudnoda kaniak, saan met gayam, ta panawandak no maammoandan a masikogak. Ha? Leche ketdi dagidi a nagbalin nga amma ti annakko. Saanka kadi a mailiw kadagiti annakmo ita ta awandan iti dennam? Nasaysayaat siguro no pumanawtan ditoy. Umadayota tapno saan nga ibabawi ni Jonalyn ti ubing. Ngem kasanon ti boarding house? Dakkel ti maal-alata idiay. Mangkitaak iti mapiar nga agbantay ken parasingir iti abang dagiti boarders. Ni, mayat sa nga agpayso dayta a napanunotmo. Kanayon ngamin a ray-awen ni Jonalyn ti ubing no makitkitana. Dayta ngarud ti nadlawko. Naragsak met ti ubing no kasdiay a ray-awenna. Oh, narigaten. Amangan no ibabawinanto kadata ti ubing. Dayta met ti pagam-amkak a mapasamak. Pagparangenta nga inlakota ti boarding house ket pumanawtan ditoy. Apay nga ag-resign-ka ditoy restaurant? Adda ngamin sabali a pagtrabahoak. Maymayat idiay ta asideg iti ilimi. Saanak pay nga agabang iti pagyanak. Kasta kadi? Di duakami laengen a ngarud ken ni Claire ditoy. Apay a kunam a duakayo laeng? Adda pay met sabali a kakaduayo a. Aduda nga agpayso. Ngem datayo laeng kada Claire ti nasinged iti tunggal maysa. Saan a bale. Agkikitatayonto manen iti sabali nga aldaw. Sabagay, adu pay met nga aldaw. Uy, korek ka diyan. Agkikitatayonto manen iti masakbayan. Ita ta awanen ni Jonalyn iti uneg ti restaurant, kayatko a maammoan no apay a kellaat a nag-resign-ka. Hoy, narigaten. Amangan no sublienna ti gamengko. Gameng? Asino ti mangbawi ken ania kadi a gameng ti ibagbagam? Imbilangko a napateg a gameng ti anakko. Ti anak ni Jonalyn. Ay, kumusta gayam ti ubing? Ay, Diosko day. Nagsingpet ken nagpintas ti ubing. Imbilangko a pudpudno nga anak. Ay, ta diak met makaanak. Kasano koma a makaanakka ket lalakika met? Uy, dika man. Babaiak ania. Saanak laeng a makaanak. Isu a nagamponka iti bilangmo nga anak. Korek ka diyan, Frenny. Uy, addan anakko a di nauras. Ay na. Inton mataenganakton, addan anakko a mangkibin kaniak no saanakon a makapagna. Miss! Asino ti agpaspaswit? Idiay met a banda. Ay, taliawak man. Hi! Ti ayup a takrot iti pagrebbeng. Jonalyn! Nagseksi ka metten? Mabalin kadi nga inta agisnak dita asideg a kantin? Kantin ta rupam, takrot iti pagrebbengan. Apay nga imbagam a takrotak? Ayan ti anakmo? Takrotka, ta intarayam ti pagrebbengam. Ha? Diak ammo ti ayan dagiti annakko, awan bibiangmo. Ania? Saanmo nga ammo ti ayan dagiti annakmo? Apay, mano ti anakmo? Singin ti annakko, ngem diak ammo ti ayanda. Ditakan! Singin? Adda pulimi a singin. Gapu ta singin da nanangko ken ti ikitko. Apay a nakunana a dina ammo ti ayan dagiti annakna? Oh, apay a kasta ti langam? Ania kadi ti parikutmo? Nakitak itay ni Manny. Damdamagenna no ayan ti anakko. Kasano itan no pilitenna a biruken kenka ti anakyo? Ay, ania nga ita ti aramidek? Ita pay, sa agpakita ti ayup. Amangan no kayatna a makita ti anakyo. Ibagak kenkuana a saan nga isu ti ama tapno dina sapulen. Ayan ngata itan dagiti annakmo? Diak metten makitkita ni Mark. Kasta metten ti landlady ken ti asawana. Umadanin ti panagturposmo iti elementaria. Agingga ita, diak pay la malipatan ti kinairesponsable ti inam. Dakkel ngata itan ti anakna, Lola? Ay, ania ngay ti ammok? Manipud idi, diakon nakita ti inam. Ay, saanmon a lagipen daydiay. Ay, dina ammo nga aramiden ti pagrebbenganna. Manipud idi binaybay-annak, kakaasiak nga aglako iti natnateng tapno adda laeng kuartak, Lola. Ay, aggaggagetka tapno makaadalka, apok. Saanka a mangnamnama kaniak. Tulongam ti bagim. Sika met laeng ti mairanod iti masakbayan, saan ket a siak. Agkitakami pay ngata, Lola? Ay na, apok, saanmon a tarigagayan a makitam diay inam. Linaksidnakan nga anak gapu iti kinaalas ti ugalina. Ulitek a, saanmo a tultuladen diay inam. Ni, sika met ti masabatko, balasangko. Balasangka metten. Mapankayo manen iti trabahoyo, Auntie? Wen, kumustakan? High school-ak itan, Auntie. Agturposakton. Lalaingem ngarud, a? Inton makaturposak, umayak man met agtrabaho idiay ayan ti trabahom, Auntie. Saanka kadi nga agtuloy iti kolehio? No la ket a makaurnongak, Auntie. Isu nga umayak man met agtrabaho. No adda la ketdi bakante, a. Ala man ngarud, Auntie, tapno makaurnongak iti kuarta. Nagsabatkami itay ken ni Leonora. Nagpintasen a balasang. Ania met ti imbagana ngay? Nabayag a diak nakita ti anakko. Imbaga ngamin ni Nanang a diakon agpakpakita kadakuada. Nagpakumbabaka koma ngamin a ta sika met ti nakabasol. Napanka koma dimmawat iti pammakawan. Ay, kasano ngata met dagiti annakko nga innala da Nana Gemma ken Mark? Malagipmo idan ta bumaketkan. Ay, nagbibiagka a kasla balasang. Ita, awanen dagiti annakmo iti sidongmo. Wen ngarud, dagidiayto met nagbalin a karelasionko. Saanmo nga ipabasol iti karelasionmo ti amin. Adda met basolmo. Agsipud ta binaybay-andak. Uray binaybay-andaka, no inaramidmo ti pagrebbengam, saankayo koma a nagsisina kadagiti annakmo. Apay a kanayonka nga aggurigor? Agsubli-subli daytan a gurigormo. Amangan no adda manen infection ti kidney. Dayta ngamin ti imbaga ti doktor. Imbagak ngamin idi a sigudem, inyaleng-alengmo met ngamin. Kanayonak idi nga agtumar iti paragurigor ken paraut-ot iti bagbagi. Madi met gayam no agtumar a kanayon ti kasdiay. Nangruna no saan nga imbaga ti doktor. Ania ti mapasamak no kanayonka nga agtumar iti paraut-ot? Madadael kano ti kidney. Isu daytoyen. No ngamin agsakit ti sikat ken sakak, gumatangak iti paraut-ot. Madi met gayam no kanayon. Kasta gayam. Isu met la a dakkel ti nagbaliwan ti bagim. Imres ken kasla kimbet payen ti kudilmo. Ay, kaduaannak man idiay ospital. Diak kayat ti agmaymaysa. Diak kabaelan. Sika kadi dayta, Nana Gemma? Ne, asinoka itayen? Diak malagipen no nakakitkitaak kenka. Gayyemko ni Jonalyn, nana. Napnapanak idi iti boarding house-yo. Ha? Nana, ta kaduam a balasitang. Kaing-ingas unay ti anakko. Psst, ta ngiwatmo. Ha? Anakko daytoy. Ay, uray siak. Anakko met daytoy kaduak, nana. Ay, awan ti makaala kaniak. Agkakaingasda la unay ti anakmo ken ti anakko. Wen ngarud, nana. Ay na, kasla pinisi a prutas a nagpada ti pannakapisina. Ngem, hoy, nagasatak. Ta naaddaanak iti nasingpet ken napintas nga anak. Uray siak met, nagasatak ken nagragsakak ta naaddaanak iti anak. Hustoka, nana. Ay na, agpadata a nagasat. Nakitkitanak kadin, tata? Nagpintas metten ti kaduam a balasitang? Apom kadi dayta? Ha? Anakko daytoy, saanko nga apoko. Ah, kunak no apokom, tata. Mano ti tawenmo idi imputotmo dayta nga ubing? Apay a damagem? Sige. Panawandakan. Umaykan, iha. Ah, tata! Ania ti nagan ti napintas a balasitang? Ni, dinakon intaltalek. Pimmanawda lattan. Nagpintas man daydiay a balasitang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Pagrebbengan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.